Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bu. Selamat siang. Perkenalkan, nama saya Prawadina yang bertugas pada pagi hari ini. Saya di sini akan melakukan tindakan batu efektif pada Ibu, yaitu yang satu batu efektif, yang kedua mengeluarkan sekutum pada Ibu. Apakah Ibu bersedia? Ya, bersedia. Oke. Yang pertama-tama saya akan melakukan tindak Ibu berbalik, melakukan semi flower dulu ya, Bu. Mohon maaf, Bu, tangannya. Oke, Bu, selanjutnya nanti ikuti aba-aba dari saya ya. Tarik nafas, buang nafas selama 2 kali ya, Bu. Oke, Bu, saya hitung 3 kali. 1, 2, 3. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Oke, Bu, yang kedua akan melakukan ini, mengeluarkan. Oke, Bu, tarik nafas, nanti langsung batu di sini ya, Bu, 1 kali. Oke, Bu. Oke. Mama, Bu. Baik, Ibu, tindakan sudah selesai. Saya mohon undur diri dulu ya, Bu. Jika ada apa-apa nanti bisa pencet tombol di atas atau keluarga Ibu menghubungi saya di ruang perawat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.